He tangata māhaki engari he pou tōtara i roto i tana iwi. I poroporoākitia a John Manuel o Ngāti Porou i roto i te rohe o Rangitukia i te rā nei. He tangata mōhio ki ngā kōrero tuku iho a kui mā, a koro mā, he reo hoki tōna kāore e tino rāngona ana i ēnei rā nei. Hei tā te marea i tae atu ki tōna tangihana i te rā nei, he maha ngā whakaakoranga, ngā tohutohu, ngā koha kī kua waiho mai e ia ki ngā whakatupuranga. Nā, kei Te Tai Rāwhiti a Irena Smith i tēnei wā kia whakawhiti atu tātou ki a ia i āianei. Irena, i pēhea i te rā nei? O mui ana te marae o Hinepare, ā, ki Rangitukia i te rā nei, ā, i te iwi whānui o Ngāti Porou hei poroporoaki i tō tātou pāpā a John Manuel. Tēnei Nāti tūturu o o tēnei rohe i mōhio whānuitia ā mō tōna aroha ki te whutupōro, tōna aroha ki te kapa o Ngāti Porou East Coast. Engari i tua atu i tērā he nui tonu ngā kōrero mō tōna reo. Ā, he ahi kā ia mō te riu o Waiapu, ā, te reo ake o Waiapu, te reo ake o Ngāti Porou. He nui ngā kōrero mōna me tana eke hōiho, arā, Ehara i te mea he hoehoa noa nei, engari koia te tangata ka tae atu ki te te whutupōro, ngā kēmu a Ngāti Porou East Coast ia kēmu me i runga i tana hōiho a Torerere. Koia te tangata e peitahia tana hōiho mā ki ngā kara Pru, Sky Blue, hei whakaihiihi i te iwi, hei whakaihiihi i te kapa. I reira hoki ngā kaitākaro o mua o te kapa o Ngāti Porou East Coast i a rātou, me kī e wikitōria ana. Ā, me tā rātou mihi nui ki a ia, ko ia tā rātou tino kaitākaro i ērā wā, engari tae rawa mai ki ēnei wā, ko ia tonu tērā e āwhina ana i te kapa. Ā, i reira hoki tētahi tā, arā, ko Tā Michael Jones, hei kanohi mōna ake, ā, hei kanohi hoki mō te Uniana Whutupōro o Aotearoa. Hei tāna, ā, kāore he tangata i tua atu i tēnei, te whakatinana me kī, ā, ngā tāera o te kaitautoko i tēnei mea te whutupōro, ā, i Ngāti Porou nei engari i Aotearoa whānui. Nō reira he rawe, ā, te kite i a ia i whakarangatira, ā, me kī i te rā, i te tangihanga hoki o tēnei o tātou pāpā. Irene, i kōrero koe mō tōna reo, me te momo, te momo o tōna reo. Ki ō whakaaro, koia te whakamutunga o ngā pūkōrero i roto o Ngāti Porou i a rātou tērā momo reo o te ao kōhatu, o te ao tawhito? Āe, he momo, nē, he momo tērā reo e ai ki a Selwyn Parata o Te Rūnanga o Ngāti Porou. He reo tērā i heke iho mai i ōna mātua tīpuna, ā, arā, i ako ia i ngā rekereke a ōna kuia, a ōna koroua, ā, i tētahi wā, ka haere ia hei kura māhita ki Pōneke, koirā tana tino aroha ki te reo he whakaako i ngā tāngata maha o Te Whanganui-ā-Tara i te reo, kātahi ka hoki mai ki te wā kāinga kia tū hei ahi kā, kia tū i runga i ngā marae maha, kia kōrero tonu i te reo, ahakoa koia tētahi i ngā rā o mua i patua, me kī, kāore i āhei kia kōrero i te reo. Nā reira, tēnei momo tangata i tino kaha ki te whakaputa i tōna ake reo. Ētahi wā, e hei tā ētahi, ka pōhēhē he hainamana kē te reo e kōrerohia ana e te pāpā nei nā te tere, te horo o te reo, engari ko te hohonutanga i roto i ana kōrero katoa, kāre, kāre painga i a ia. Ka mau hoki te wehi o te pāpā nei. Ka mutu kāre e kore i rāngona tōna reo e haruru ana i te taha o te papa tākaro i te wā e tākaro ana a Ngāti Porou East Coast. Ka mutu ki ō whakaaro, ahakoa te moata pea o tēnei whakaaro ōku, engari ki ō whakaaro, me aha te te uniana o Ngāti Porou East Coast hei tohu i te tangata nei, hei whakamaumahara i te tangata nei, kia mōhio ai ngā whakatupuranga e heke mai nei ki ngā kōrero mō tēnei momo tāngata, mō tēnei momo kaitautoko i te kapa o Ngāti Porou East Coast. Oh, tuatahi pea, kāore kore ko tana tino moemoeā, tana tino wawata kia hoki mai a Ngāti Porou East Coast ki tō rātou wā kaha, e kaha ana rātou, e wikitōria ana rātou, tērā wā, i te mea hoki rā i kitea te whakakotahitanga o te iwi, nē, e whaiwhai haere ana i te kapa, koirā pea tētahi o ngā painga nui i kite i tōna wā, ko te tūmanako nui ka hoki mai pea tērā. Kua kite rā ko Cushla Tangaere Emmanuel, Kei runga ia i te Poari Whutupōro Māori, ko Bailey Meki kei runga i te, i te Uniana Whutupōro o Aotearoa. Nō reira, kei reira ngā reo Ngāti, kei runga i ngā poari matua o te whutupōro o Aotearoa, ā, hei whakatenatena pea, hei, hei homai pea he pūtea anō, ā, ki ngā wāhi pēnei, ngā wāhi grassroots nei, ā, kei konei tonu, ā, e ora rawa atu, ā, te whutupōro. Ā, e ai ki ngā kōrero hoki a ētahi o ngā, ā, kaitākaro o mua, ā, ko te hok, ā, ko te hiahia kia whakatūria pea, ā, he, he kapa, ā, Golden Oldies pea hei haere i te huarahi anō, ā, hei whakamahara, ā, hei tohu pea, ā, hei, hei taonga anō pea hei mahara ā, i a ia i tēnei pāpā me tōna reo, me tōna hōiho a Tore. Irina, ko ngā kōrero katoa kua puta nei i a koe, he kōrero e tika ana kia utaina atu ki runga i tēnei momo tāngata i a John Manuel, nō reira, nei te mihi ki a koe Irina i ēnā whakamārama i ēnā kōrero. E te iwi kia tahuri ake tātou i āianei ki ngā kōrero i puta ake i te tangihana o John Manuel i te rā nei. Koia te, te, te whakatinana mai o te Nāti. Tōna reo, ōna tikanga, ōna āhuatanga katoa. Rokohanga koia te, te pātaka kōrero a ōna mātua, ōna tīpuna, ngā kōrero o te awa e rere mai nei, ngā kōrero o te maunga, tae atu hoki ngā kōrero a, o, o te whenua o roto o Waiapu, o roto o Ngāti Porou. Big John and uh, uh, his life and his legacy is, is huge, not just here on the coast um, and what he did for in serving uh, Ngāti Porou East Coast Rugby, but his contribution to our game um, across Aotearoa and um, his, uh, his uh, gift is not just the fact that he was riding this amazing horse of his um, and just uh, toherere and, and just, just that wonderful iconic picture of that blue horse and him with his cowboy hat. Um, it's left a big um, impression on not just Ngāti Porou and Aotearoa, but me personally, I, I'm just so privileged to have known him. Ia hui tata i te wā pōti, ā, vote for Ming Foon, pōti mō Ming, koira tōna kī. Me kī i te taha Pāniora, mātou haere ki Valverde te Mahano, kua hainatia tātou te kawenata whakapiri mai te whānau Pāniora me ki tōna whānau Porourangi, kei Pōtaka, kei Tīkapa Marae mātou kua whakatutuki tērā mahi. I te wā e tākaro ana mātou, āe, me te whakaaro noa atu, he tino toa mātou i a mātou e tākaro ana, engari ko te toa matua o aua wā rā, arā, ko tēnei tangata kaha ana ki te tautoko i te tīma, otirā, te heria mai tana hōiho ki waenganui i a mātou, e hāpaitia te kaupapa nei o Ngāti Porou. Nā reira, koirā te wā tuatahi pea ki taku mōhio i peitahia ai i tana hōiho, nā reira, mai taua wā rā, ā, tae noa mai ki ngā tau kua pahure ake nei, koirā rā a Pāpā John e eke ki tana hōiho e haere, haere i runga i ngā haeretanga. He tangata a Pāpā John Manuel i aroha nuitia ki ōna hōiho, mā te aha i a rātou hei ārahi ia ki tōna takotoranga whakamutunga. Saona, gonna miss him me. He raised me. He feel honoured to be riding one of his horses. Nō reira, Irina, i tino rangatira te tangata nei i ngā huia kaimanawa i tae atu ki a ia i te rā nei, engari i rangatira hoki rātou i a ia i roto i āna mahi nui i roto i ngā tau nei, engari homai ō, ō whakaaro whakamutunga hei whakakapi ake i tā tāua kōrero i tēnei wā. Āe, ā, kāore kore kua mokemoke te iwi nei i tōna ngarohanga. Hoi anō, Pāpā John, he tangata ahakoa te hohonu o tōna reo, he tangata whakakata, whakangahau anō hoki. Nō reira, kāore kore, kai te, kai te kata mai ia ki a mātou e tiro, kei konei tonu e ora tonu ana, e whai tonu ana i ana akoranga katoa, i ana mātauranga katoa. Heoi, kāore kore kua oti kē ia te hopungia i tana hōiho a Tore, ā, kei te eke rāua, ā, i tō rāua haerenga mutunga kore. Whakamutunga, Scotty. Tēnā koe e te tuahine Irene, ka rawe ēnā kōrero, ēnā whakamārama katoa, anei anō te mihi ki a koe. Kia ora.